Sarah mor ysgol ydw i, rydw i'n byw yn Montedawe, ond rydw i'n dysgu yn Ysgol y Crybeth Abercraf. Nes i'r cwrs sabathol nôl yn ystod Covid. Mwynhauais i dysgu pethau gramadeg, achos ces i fy magu trwy Saesneg, ond es i ysgol breifat, so ces i ddim Gymraeg o gwbl yn yr ysgol, felly do'n i ddim wedi clywed unrhyw pethau gramadegol o blaen, felly oedd hwnna rili diddorol. Mae fy mywyd fi nawr yn hollol wahanol. Dwi'n siarad Cymraeg o fore tan nos, achos nawr ydw i'n dysgu trwy Cymraeg. Rydw i'n siarad Cymraeg o hyd gyda'r staff ar ysgol, rydw i'n ei dysgu nhw hefyd, maen nhw'n gofyn i fi, sut rydw i'n dweud hwn, a sut rydw i'n treiglo hwn a phopeth yna wedyn. Pan nes i nôl i'r ysgol a dweud oedd y pennaeth, rydyn ni'n mynd i ddechrau ffrwd Gymraeg, rydw ti'n mynd i fod ar y thrawes, a ni fel, really? Felly, yeah, just amazing, yeah. Honestly, dwi'n dwlu ar Gymraeg na.